Alright, mphulaphula kunjani FM singena kanjalo thina sibulele kakhulu ke sibamba ngazo zozibili ke pha kumasande umdungu abesiphatheleke amaqabantshintshi kwicala lezendaba sibambe ke ngazibili ke pha kuTasimple besiphatheleke ezemidlalo benikuthembisile kaphethubeni kokubana sobe sincokola kunye nabo abakwa Cosmix Beauty amalunga ke nomcimbi wokucelebrate i5 years anniversary yabo seleke bekhona apha e-studio bezosincokola ke kunye ngawo lo mcimbi nezisulu zabo ezingayiwayo ngathi uzifumanele zona wena mphulaphula ekhaya cela bhuti wam ukunibulisa nisibulisele kubaphulaphula ekhaya nisale senizazisa okokubana ningobani. Alright, amahle siyabulisa kubalaleli bebonke emakhaya. Igama lami uThandazani TP the Prince wakamsomi field marketer yase Cosmix Beauty ophinde ke abe brand ambassador yase Cosmix Beauty.